Nunarput aalisartoqarnani ullumikkut aningaasaqarnikkut nappasinnaanngilaq. Nunatta assakaasui ingerlajuassappata immami inuussutissarsiortut umiatsiaararsorlutik aalisartut piniartullu sinerissap qanittuani aalisartut avataasiorlutik aalisartut kiisalu imarsiortut allat isumannaatsimik sulisinnaanissaat pisariaqartarpoq. Taassumalu pikkorissassutigisarnera imarsiornermik ilinniarfiup aaqqissuullugulu ingerlatarivaa. Kalaallit Nunaanni imarsiornermik ilinniartitaanerit 2013-imi aggustip aallaqqaataani ataatsimoortinneqalerput. Imarsiornermik ilinniarfik Grønlands Maritime Center Nuummi qullersaqarfeqalerluni. Imarsiornermik ilinniarfik marlunnik immikkoortortaqarfeqarpoq, aappaa Paamiuni inissisimalluni aappaalu Nuummiilluni. Taakkunani ingerlanneqartarput imarsiornermi tunngaviusumik ilinniartitaanerit, officerinngorniarnerit aammalu aalisarnermut piniarnermullu ilinniartitaanerit. Imarsiornermik ilinniarfiup ilanngullugit ingerlattarpai sinerissamut ornigulluni isumannaatsumik imarsiorsinnaanissamut pikkorissaanerit. Tamannalu ukiarmi Maniitsumi ingerlanneqarpoq, sinerissamiit ilaatigut aamma aggertoqarluni. Inuusuttualuppassuit imarsiortunngorusuttut ilaallu imarsiornermik misilittagaqarluareersut isumannaallisaanermik pikkorissarnerit peqataaffigaat. Ima nillinngila? Ha? Nillinngila? Suu. Aa. Misilerpit? Tusisaava. Tassa illit. Maniitsumi aalisakkanik suliffissuup talittarfianiippugut, sila nillasulluni ukiaavoq anorlilaartarluni. Tamannali uniffiginnagu imarsiortunngornissamut ilikkagassami ilaat imaq qanimut misiginialerpaat. Yes. Immitsinnut paarinissarput. Ila. Qimannata una massakkut siullermik ilisarnerani ajunngilaq. Avissaalaalaarutta. Kisianni taamaasioriarutta tassa oqaatsikka imaasut kangalaassapput, det er fordi jeg vil ikke miste noget af mit mandskab. Ersigivassuk. Redningsbådeqarpugut. Aajuna piareersimavoq Hans David. Arlaat ajortissappat imaluunniit. Ja. Brug for hjælp, eller det her, det duer ikke. Eller. Yes. Taava Hans David ingerlaannaq ornissavaa. Paasinarpoq ila. Ja. Rakkerrakkiarluta. Pissittoqassanngilaq aatsaat oqaruma. Rakkerrappugut uani. Naa, suli, Naa, ajunngilaq. Misilittaarpa missi. Aa. Silaannaarpagut! Ei, voi, voi. Soorunami taamaasiussagut. Imannaanngitsoq tigillugu, assorukkusnaqillugu, assorumiikkussi, imaaliinnassaaq taava isaatituusaanersaasinnaq. Assorussuullunni. Siaraput! En, to, tre, op! Tassa imaanna isimannaallisaanermut qallunaatut taaneqarparput. Susikade maannakkut ingerlapparput ullut marlunnik ingerlasissaaq. Tassa ullaakkut atuagarsorneq ingerlateriarlugu ullut qeqqata kingorna imaaniititsineq ingerlattarparput, taamaasilluta maanna Maniitsumi maanna imaaniititsineq ingerlallugu. Maanna Susikademut tunngasoq kikkut atorsinnaagamikku? Tassa qinnuteqartut, kikkulluunniit qinnuteqartut. Eqqaamanerluilaartarpunga 17-ileereernikunik, tassa qinnuteqartut imarsiornermut ilinniarfimmut tassa Susikadeersinnaallutik. Taavalu nalinginnaasumik avataasiortut tamakku immaqa atortarunarparamik. Tassami ima apeqqutaasarpoq, Susikadeertareernikuusimaguni taava uku qallunaatut taaneqartartut genopfriskerlutik tassa ataaseq peqataajartortut taamaasillutik ilaatigut aggertarput sinerissaminngaanniit. Niuffagiutininngaanneersinnaapput immaqaluunniit aalisartuusinnaapput kisianni tassa imarsiortut taakku Susikade ingerlanneqartarami taamaasilluni ingerlapparput. Tamassi qivialaartsi. Aana, taanna allanngorpoq, tissikkassi. Pallungalluni tuttoqarpoq. Pallungagaanni. Tali aappaa siaaginnariartut anguariaraanni ingerlaannarput makittarput. Yes. Marluutillugit imaattorniarsarineq aappaa talitsiinnariartut aappaani anguariaannarput sakkattuumik. Jee. Makittarput. Annimanangia pallungasoorneq. Aappi. God idé. God idé. Imaattoq. Qakkeqqapput. Tassa umiarsuaq qimalerparput. Hans David eqqaani katersuutissaagut. Imaammat pissiinnaavilluta immitsinnut qimassanngilagut massakkumiit. Hans David eqqaanukassaagut imatut. Innakaqqallut soorlu. Paasinarpoq ilaa. På skift. Aa, paarlaalluni ilaa. Paarlagalluni. Ilaa. Ja. Aat. Piareerput. Tre, to, en, forlad skibet! Katersuupput, katersuupput! Aa, anumma! Anumma! Ei, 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 ei! Ei, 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 ei! Qimannatta, qimannatta! Qimannatta! Rolig, rolig, rolig. Aana, ei, ei, ei. Kammeratliin qaavak. Ei. Kammeratliin qaavak. Yes. Qimannatta. Nalussaavat. Redningsbåd qaangerlugu. Over til redningsbåden, vi skal ud og svømme lidt. Ah, qakkeqqappugut. Nå, okay. Vi gør sådan der, op. Qanormiippat? Qanormiippat? Ha? Qanormiippat? Ilaana tassa tusarnaarluartorujussuuvoq. Soorlu maannakkut kiluleriiaaneq umiarsummik taasagaanni maannakkut misilittarneqarpoq. Ja, det er godt. Umiarsuaq taanna imaasinnaavoq, imaanna pissikkaanikuullutik, taava imaassinnaavoq arlaat angalaqatertik nalissinnaanngitsoq, immaqaluunniit ilisimanngitsoq, imaluunniit ikiortariaaseq. Arlaannaatagulluunniit pinartumik suliaqartoqassappat taava tassa tassani umiarsuup kiluleriiaanermik tulleriiaanermik tassani akornanni qaqitinneqarsinnaammat. Taamaasilluni taanna misilittarneqartarpoq. Tamakkua siuliinngorput. Op igen. Qaqiuagut. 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 Aa, iluatsippallaarsimanngilaa immaqa. Naluara. Amerlavallaarluni ilaat tusaanngitsoorlutik aamma ilumoorpoq ateqqallit tamarmik tusaasut akinnattukuluusarami. Aa. Taamaasillutik ilaatigut tusaanngitsoorsimanerat aatsaat qaqitinneqartut misilinneqartilerput. Taanna iluatsinngitsoorsiuna. Aamma paatsooqatigeeqqakkunartuununa illuatungaani nikimmata taava uagut illuatungaani aamma paarlaat. Aa. Imaarnillerpaa? Nå, ajunngilaq. Aaqqallaanngilaq. Peqataasoqarfuannguatsiarpusi. Tassa qujanartumik, ja, naa, tamakkeqqanngikkaluarluta kisianni tassa peqataasoqarluartarpugut qujanartumik. Oo. Tassa sapaatip akunnera siuliani maaniilerpusi. Ja. Taassuma siuliani sapaatip akunnera siuliani suutitsivisi taava? Atuartitsivugut soorlu, una sapaatip akunneri pingasuni ingerlanneqartussaagami. Taava taamaasilluni atuartitsineq ingerlapparput soorlu navigationilerineq, førstehjælp, tassa ikiueqqaarnermut tunngasumik tassa sammisaqartitsilluta. Oo. Tassa imaani pissinneq una massakkut ilinniarpaat. Ja, maannakkut sungiusaatut tassa misilerarneqartussaammata tassa taakkua maannakkut ingerlanneqarput. Oo. Killissami qaangiinnerulaartarunarpoq immaqa taamatut pissilluni imaani. Ja. Issilaarnillertumik. Ja, maannakkut ila aperiataarami aamma Maniitsoq maannakkut, ja, nillertarpoq kisianni tassa. Aamma inuttut imminerluni ataasiakkaatut ilai grænsemi qaangiilaarneq aamma taanna aqqutissaasarpoq kisianni tassa. Ja. Sapiinnerulertarput. Tassa taamaappoq aamma imminut tatigissusaa tassani. Imminut aamma takinartarpoq. Aa. Taamaappasippoq. Alutornaq. Ilunnguaq tassa ammalortunngorpoq, qanoruna isumaqartoq taanna? Tassa ima paasillugu uku maannakkut ammalortunngornerani, imaassinnaavoq helikopterimik qulaavaateqartoq, taava tassa takoqqusaarneq taamaasilluni imatut iliortoqarsinnaasoq. Aa. Tassa arlaannik angallammi soorlu ajutoortoqaraluarpat. Taava annaassiniartani imminut takuuminarsarluni. Ja, imminut takuuminarsarluni. Aamma ungasissaminngaanniit ersariffaarittarpoq imaaniilluni. Ingammik soorlu qulaavaasimaani ersariffaarittussaammat qalipaat aamma sakkortugami. Aa. Aamma suliinnaanngitsoq ukua attallaarsuit atugaat quttaqutaasarsuit, taamatut qalipaateqarunarput. Ja, tassa soorunami ersarinnerpaaffissaaniittussaapput tamakkua. Siornatigut aamma qalipaat allaasarnikuuvoq soorunami suna tamarmi nutartertuartillugit maannakkut taamatut tassa. Aa. Qorsusungaartigisamik qalipaateqarpoq. Aa. Nuannisarpalukkuatsiaqaat. Ja. Tassa sinerissami taamatut imersiornermi ilinniarfimminngaanniit angalaaraangassi atortuutisi soorlu makku attallaarsuit allallu nassiussuuttarpasi immaqa sponsornerini. Ja. Ornitassinnut. Ja. Sinerissami angalallattaasarpugut, tassami aaqqissuisarpugut taamatut sinerissami pikkorissaaffissatsinnut aamma qinnuteqartorpassuit taakku naammattuiniarluartaqaagut. Kisianni tassa, ja, containeripput tikisittarparput, poortuisarpugut taava tassa sumut orniguffissatsinnut, annanniitit atisartakkat, fragtit, taanna fragtit nassatarisassagut tassa containerimi immiussuutarpagut. Aa. Taava tassa illoqarfik nassiullugit taava atorsinnaaniassagatsigit tamaasa. Aa. En, to. Taamaammat, en, to, en, to, en, to, en, to, en, to. Yes. Okay. Saasinnat. En, to, en. Suleqatigiilluarsinnaanera tassani misilittarneqaruna. Tassami soorunami soorlu assersuutigiinnarlugu uku maannakkut tunuleriiaallutik ingerlaneranni imaat. Umiarsuaq umiissagaluarpoq immaqaluunniit taamaanngikkaluartoq umiarsuaq qimattariaqalernerani tunngatillugu nunamut ikaarniarneq taamatut tassa ingerlasoqarsinnaavoq. Taava tassa taanna ikioqatigiilluarnissaq pingaartorujussuuvoq taamaasilluni. Aa. Tassa inuusuttorpaaluit imaluunniarpara pakataasut. Ja. Immaqa soorlu avataasiulernissamik eqqarsaateqartoq tassa atorluartarpaat taanna kursusi. Ja, tassa taamaappoq atorneqarluartaqaaq maannakkut, una ukioq manna pikkorissaaneq ingerlatingaatsiarparput. Aamma qujanartumik inuusuttut taanna soqutiginninnerit nuannivippoq. Taamaasillutik tassa imaani angalalertut. Imaaginnavipput. Aalisarnermik ingerlatseqataalerput. Ja, tassa aalisarnermik ingerlatseqataalerput taamaasillutik. Marsiortuullunga misigerusukkukku taava siunnersorneqarama kursuseeruma angusinnaanera tigulluarnikuugakku. Qanoq misigisimavit, ilikkagaqarpit tamatta pissarsiaqarpit? Tassa ilimagisanni pissarsiaqarneruvoq. Siunnersorsinnaavasi kursuseqqullusi. Umiarlumi taasakkagut kiluleriiaaneq maannakkut ingerlanneqarpoq. Tunuleriiaallu ingerlariartut taakku sumiiffissaminnik apuukkamik kiluleriiaaneq maannakkut misilittarneqarpoq. Aa. Tassa imaappoq kiluleriitarput tulleriiaallutik taava tassa misilittassavaat illuanni illuatungaani qaqeriarlutik, qanormaa taasarpaat. Ikaartarfittut atorlugu. Ikaartarfittut atorlugu kisianni paarngullutik akiani ikaarlutik misilissavaat. Aa. Kursusernerput nuannertorujussuuvoq imaattoq immamiillutalu radiullu pillugit aamma suliffinnut alakkarterisalluta mattakkunnut imaattaratta. Aa. Illit sumut atussamaarpiuk taamatut Søsikemi kursus piviusoq? Immaqa kilisaammut ikiniatarissaanga taava nuannerunartikkakku aamma. Qanormi, suut paasivigit kursus sapaatip akunnerani pingasut ingerlanerani suut ilikkarpigit? Imaattoq ikiup eqqaarneq imaattorlu Søsika Hadilu soorlu immami ajunaalerutta qanoq iliussanersugut taavalu Radiomi suli tigunnginnatsigit imaattoq. Aamma medicinkistesii ilikkarparput. Taanna sunaava? Medicin. Ima ikiuutaalluni soorlu ajutoortoqarpat arlaannik tunniussuisaqattaajusalluni medicinkistesii. Nakorsaataasivik. Taassuma imaasai sammillutigit. Paasisaqarluarpimmi? Aap. Assigiinngitsorpaaluupput sammisassat. Aap, pissarsiaqarluarnaqaaq. Aap. Tassa siunissami avataasiortunngorniarputit aamma. Aap, nuannerunartikkakku. Aap. Imaani isumannaallisaanermik pikkorissartut umiarsualiviup imartaani sammisaqartinneqarnerat nangillugu aqaguani aamma immami annanniummik makisitsiniarneq ingerlappaat. Maannakkut ilinniartitsisuata oqarfigigaanni alarm aallartippoq, piaarnerpaamik dragt atineqartussaasut. Taava tassa maannakkut sukkanerpaamik piffissaq annikinnerpaaq atorniarlugu dragtilersorput. Tassa piviusuusartillugu sukkasuumik. Qanoq sukkatigisumik ajornanngippat atineqartussaasut? 2 minut iluanni. 2 minut iluanni. Aappi. 2 minut iluanni atineqareertussaapput, ila pisersoor sukkasoorujussuarmik ingerlasimappat. Soorlu maannakkut aatsaat suaartarpaat sekundilersulaarlugit. Taava erniinnaq piareersinnaallutik. Aamma immaqa pingaaruteqarpoq umiarsuarmi inuttanngoraanni ilumut naammaginngorlugu. Ateqartarsimassapput imaluunniit. Uku maannakkut takusinnaasarsi atigaat tassa immaqa oqarluaannarnani nalinginnaasumik angissuseq ataaseq. Angissuseq ataaseq pigineqartarpoq. Ikiuallaanngitsumik, ikiuallaanngitsumik. Ja, taava kisianni aamma oversizing tassa angisuunik peqartoqartarpoq taavalu angissusaa angineriinnartarlutik. Tassa ilinniartitsisuat nilliasarpoq aamma umiarsuarmi nipitorujussuusinnaasannguatsiarmat. Ja, aamma ilumoorpoq, aamma takorloorsinnaavoq naak una containeri mikigaluartoq, kisianni soorlu piviusumik umiarsuarmik nerikitsuaqqap iluani taamatut aamma atisalersorsinnaavoq. Taavalu aamma takorloorlugu, nå, umiarsuaq ima aalavoq, umiarsuaq aalavoq. 94% klar. Godt. Ikioqatigiitsuta redningsflåde tigulaartigit aqqarlugulu. For at de kunne få dragterne på så hurtigt. Naa, soorunami taassuma nalaani. Qanilerpassi. Isaruat. Er det ikke lettere, end vi skal stå i vandet? Mara. Ativi? Inissipallak, inissipallak. Bare sæt på plads, så skal jeg nok forklare tingene. Yes. Hold qassiuisi? Hold to, to. Hold to, pissipput. Pissipput. En, to, tre. Tre, fire, fem, seks. Der mangler en herovre. Hej, ataaseq amigaatigivarsi. Pissippallak. Hej, ataaseq amigaatigivarsi. Pissippallak. Ja, tassa utaqqisaagut. I hopper bare med det samme, når I er klar. Silalu piviusorpalaarnermik. Ja, ilumoorpoq, tassa taamaappoq. Tarluni, anorlilertarluni. Ja. Ima nunap silaa qanoq allanngortigisinnaanersoq aamma tassani tassa apeqqutaalluinnartarpoq. Taamatut imaaniilluni nukkiornartorujussuusarpoq. Ikioqatigiilluarsimanngikkaanni, soorlu maannakkut uku takutilluaraat qanoq atalluaraanni sukkasuumik ingerlasoqarsinnaanersoq. Taava soorlu ikioqatigiinnginneq tassani tassa kommunikationi, oqaloqatigiinnginneq tassani pinngikkaanni tassa nukkiornartorujussuusinnaavoq ataasiakkaatut. Tassa ippassaq misileqqaaramikku massakkut malunnarpoq isumagisassaarpasigunanngitsoq. Ja, tassa taamaappoq. Aamma taanna ulloq sioqqullugu imaani misilittalaarlugit piviusortaa takulaarlugit ingerlaannaq imatut makisitsisaqattaanngikkaluarpoq. Aamma tassani inuit piareersimaqqinnarnerulertarami tulliani imaattoq pissinnissamut. Tassa pissuttuuna kingulleq annertaa holditsini qanoq palloqqalluni nuigaluarpoq. Ja. Taanna immaqa uippallernalaarsinnaavoq ilaatigut. Ja, tassa taamatut morsuttareerluni puttallaqqinnermut taamatut palungalluni taanna takussaalluarsinnaavoq. Taava soorlu ilaatigut inimmi inummut soorunami allaalluni taava taanna imermik najersisorneq immaqaluunniit najersisuunngikkaluarluni kiinamut imeq attuunerani aamma uippallernerineqarsinnaasarpoq kisianni tassa takuneqarpoq erniinnartumik imminut illuatungaani innakarluni pilermat ajunngiffaarissumik makippoq. Ja. Amerlanerpaat uanga nammineerlunga pereernikuuakka fiskeskibet første graditigut kystskiperiullungalu. Kisianni peqquteqarlunga unitsiunnikuugaluarakku imarsioqqinnissaa. Peqquteqavillunga. Kisianni noqitseqqilersimavoq. Tassa. Allaammi Ravlingstrattersuit atorlugit pissakkat imarsunnimmi naallugulu uumaa nukkakkama soorlumi qangali. Taamatut misigisimavunga. Tassa immaqa ukiuallu matuma siorna siullermik fiskeskiberiut naammassisimavoq. Suu, suu. Qanormi pissutsit allanngorsimassapput? Massakkut tassa taamaassapput siullermik kilisaatit piuleqqaarneranniillu uagut kilisaatermiuugut. Pileqqaarnerani. Taava nuliannguarali toqummat suna tamaat unitsinnikuugaluarakku. Tassa ullumikkummi kisianni allaat kursus piviusilaarpusi. Suu, suu. Meitä ja laamme qaagaluarna. En frem, Raniarit. Aamma minutseqaami, ja. Neriuppunga iluaqutigiumaarisi. Er der den flotteste sømand i lokalet, du? Pilluarit. Qujanartumik tassa. Nuannersimassaaq. Assut nuanneqaat, nuannersorluupput inuusuttunnguit ilagalugit. Imaaliarsaartortaalluni. Nuanneqaat. Kisianni aamma taqqamaniittoq oqaatigillatsiarpaatsit immaqa ajukkunnanngitsorsuit ilagigaatsit suli. Suu, suu. Aamma suli pisinnaarsuusutit. Ilumut tassuuna misigisimavunga taamaallunga suli. Tassami inuttut peqqissutserput aamma angertinaat nakorsagimmi iissorneqaraat peqqissorsuuvunga suli. Aa, qujanaq. Akornutseqanngilanga. Aa. Nutseqanngilanga. Tassa imarsioqqilertussanngorputit. Suu, tassa. Imarsioqqissaaq. Aa. Qujanartumik. Qujanarsuaq ingerlalluarinagu. Ila qujanaq illissinguillu. Bye bye. Tassa ilinniartitsisut pingasuugunarputit tamaaniittut, taamaappa? Ja. Maannakkut pingasuuvugut. Paarlaatissaagatta uanga aqagu ingerlaqqitsissaavunga, taava tassa aallannginninni suleqateq tikippoq. Taamaasilluta paarlaappugut. Ingerlaannartumik. Ja. Overgangertarluta. Ja, tassa ingerlaannarniassammat suna tamarmi. Atuartitsineq utaqqisaqarnata. Maannakkut soorlu taava uku matillugu misilitsinneqartarput. Iluaniillutik. Silaannaq qanoq aamma allanngupallatsigisinnaanersoq aamma tassani malugisarpaat. Soorlu assersuutigiinnarlugu immaqa klaustrofobiartarneq nerikitsunnguanik uippallertaraanni soorlu. Tamakku ilaatigut aqqusaarsinnaasarpagut kisianni tassa taanna piviusortaa takutikkusunnartarnermi. Tassa massakkut sila marlunnik kiappoq, issilertarlunilu ullaap tungaani. Ima aamma kissarpallaarsimanavianngilaq, ukua atugaat tallaarsuit timini illornissaanut tassa ulorianarpallaarsimagunanngillat. Ja, tassa uloriananngilaq aamma ilui oqorsaasigaapput, taamatut immamut tulluarsagaapput. Taamaasilluni ukiigaluarani tassa imaaniititsisinnaasarpugut. Taakku atorlugit. Taava qanoq killeqarsimassaaq kisianni aamma soorlu imaani taamaattoq atorlugit, timini illoriartunnginnissaa? Ja, atallaarsuit taakku atoraanni 6 tiimit ingerlanerani timip kissassusaa 2 gram apparsinnaavoq. Ila piffissangaatsiaavoq ila 6 tiimit. Taava taakku atorlugit qiiajartornissaq ungalassimaartinneqarsinnaavoq atallaarsuit taakku oqorsaateqarnerat pillugit. Tassa isumannaatsumik imaani taamatut 6 tiimit pikkorissaasinnaavusi tungaanut. Piumagussi. Kisianni taamaaliorneq ajorpusi. Ja, taamaaliorneq ajorpugut kisianni uagutsinnut soorunami aamma isumannaallisaaneq eqqarsaatigineqartussaavoq. Taavalu pikkorissartunut. Qanormi uku ingerlappat pikkorissartut ataatsimut isigalugu? Ingerlalluaqaaq aamma soorlu maannakkut takuneqarsinnaasut imminut ikioqatigiilluartullu periaramik, misilittagassat tulleriiaarlugit tamarmik misilittarusaarpaat ikioqatigiilluaffaarillutik. Nuannersuarpoq. Ilinniartitsisugut ajunngissuataarput. Sammisagut tamarmik pissanganarsuataarput aamma praktiskeqarsuataarami nuannersuarpoq atuagassiorlunilu taavalu sammisaqartarluni. Aamma soorlu killissassinnik qaangiilaartarunarpusi soorlu innermi qamitsiniaaneq. Ippassaq misilittarpat aamma taanna, qanoq ippa qamitsiniaalluni? Soorunalimi killissamik qaangiineruvoq kisianni toqqissisimasorujussuuvunga ilakka ilinniartitsisukka ima. Jeg stoler rigtig meget på dem, taamaammat soorlu misigivunga sunaluunniit angusinnaallugu. Imaanummi aamma pissitsinneqartarpusi? Ja. Taannami qanoq ippa? Tassami nuannerpoq misigalugu qanoq iliussanerluni aamma paasisaqarnersuataarpoq susoqassagaluarpat qanoq iliussanerluni kisianni soorunalimi aamma killissamik qaangiinnarnalaarpoq. Una annanniu redningsflåde, taava qassinik ilaasoqarsinnaasarpa? Una maannakkut atugarput inunnik arfineq-pingasunik issimasoqarsinnaavoq. Taava redningsflåde taakku soorunami assigiinneq ajorput umiarsuarmut, umiarsuarmi annertussusaa issimasoqarsinnaaneranut angisuut assigiinngitsuusarput. Tassa naleqqussarneqartarput. Ja. Umiarsuit ilusaanni. Ja. Taava soorlu eqqaareernikuusara taanna atortugut, containeritsinnut immiussuutakkagut tassa una nassarsinnaasarput tigusarparput inunnik arfineq-pingasunut issimasoqarsinnaasoq redningsflåde. Una Søsikkerhed kursusi taava naammassigunikku tassa allagartaqarfigilertussaassavaat immaqa. Ja, una allagartaqarfigilertussaassavaat, imaani isumannaallisaaneq tassa Søsikkerhed taaneqartartoq ulluni marlunni ingerlavoq, tassa ippassaq ullumikkullu. Taava aqagu pisassat allat ingerlalissapput taava. Taava tassa allagartaqarfigilissavaat taanna imaani isumannaallisaaneq. Una apeqqutigerusunnanngilassinnaavoq aamma isumannaallisaaneq imaani tassa meetsiararsorlu nalinginnaasumik soorlu aamma makku Ungataatunngitsinni umiatsiaararpassuit, aasaq nuannariutit, aalisariuteeqqallu. Amerlasoorpassuusugut puttaqutit atorneq ajorpagut nalinginnaasut redningsvest. Ukiut tamaaviisa ajunaartoqartarpoq ajoraluartumik nunatsinni. Illit qanoq taanna tassami. Isumannaallisaanermut pikkorissaasutut qanoq eqqarsaatersuutigisarpigit? Atuartitsigaangat una oqaatigiuaannartarparput, ja, aamma eqqortuut taanna atorneqannginneq takussaalluinnartorujussuuvoq. Kisianni maannakkut tassa pikkorissaanermut taamatut tassa oqariartuutigisarparput, tassa atugassarivaa inuit inuuneranni naleqarsinnaaneranni ila annassitaasinnaallutik, tassa tamakku atoqqusaqaagut, ila inuuneq nalunaqaaq angallavipput aamma ima allanngorarluinnartartigimmat. Oqariartuutigilluartaqaarput taanna malittarisassat malinneqarnissaanut. Aamma atuaaleriartorpoq soorlu attallaarsuit ukorsaatit, puttaqutitallu, flamingotallu illuatungaani, tamakku aamma immaqa atorneqarsinnaapput. Tassa tamakku aamma atorneqarsinnaapput, ila maannakkut taakku oqaatigisai tassa isumannaallisaanermut tunngasut tassa taakku malunnartumik atugarineqaleriartuinnarput qujanartumik. Aamma taamatut oqariartuutigisartagarput taakku malinneqarlualernissaa kissaatigisaqaagut. Aamma aasaagaluartumiluunniit imaq nillertukasiusinnaasarunarpoq. Ja, tassa ilumoorpoq aamma taanna. Unami sapaatip akunnerata pingasut ingerlavusi assigiinngitsut raatiulerinerit, medicinkistesi tamakku sammigunarpasi. Ja. Taakku suna imaqarpa? Radiokursus SRC-uvoq, tassa minnerpaaq. Qanoq ajunaalernermi qanoq kalerrisaarisoqassanersoq. Ja, kalerrisaarisoqassanersoq. Qanoq isiussaagut, security tamakkukujussuit qanoq taajortarpaat, taavalu inatsisit, taavalu medicinkistemi suut mediciinit peqqusaanerlugit, mediciinillu ilikkarlugit. Assut nuannersuarpoq. Uanga nammineq naalagaasuugaluaruma ingerlateqqiinnassagaluarpara itisunerusumik ilinniarfigalugit. Sumut atussamaarusukkakkit taamatut kursuseqataavit? Angalaarniarama imaluunniit qanoq taasarpaat, imarsiortunngorniarama. Imarsiortunngorniarama. Aamma immaqa siunissami atuariaqqillunga ingerlateqqillugu. Dennis, qanoq ingerlappat? Ingerlassuaqaat. Aa. Ilikkagaqarpaseqaat. Ernumananngillat. Ernumananngillat ilaanna. Aa. Taanna isumannaallisaaneq pingaarutilerujussuunertaruna imarsiortunngorniarani. Tassa aamma pingaarnerpaavoq uanga isinni. Aa. Imminut paarisinnaanngikkutta imarsiortuusinnaanngilagut. Tassa taamaappasikka. Ja. Ajutoorneqarnissaa piareersimaffigiinnavittariaqaratsigu. Ja. Suu, ja. Ukua ernumaginngilakka. Qujanarmi. Suu. Aap. Aap. Maa apersunaarusuppaat. Saleqanut ippa? Ajulaanngilaq. Aa. Qaasersuaq atugaluarpara, putullit. Aa. Taarserakkit iluallit. Aa. Nillerpaat putullit atorakkit. Suu, isikkanni putoqarami nillerami. Aa. Iluallit. Aa. Kisianni alallualeriaraq takissaaq. Aa. Misilittariarsimannguatsiarisoq. Aappi. Imaani kilisaatini misilittariaqartigu aamma. Aa, portunerninngaanniit, ja. Pissigaasarpugut. Aa. Ilaanni talinngaangat. Aqqalu, qanoq ippa? Ajunngilaq, nuann. Makisittupajuat. Aa, suu. Aa. Qanoq nissunni, ima isikkanni oqimaassuseq atorluaannarlugu. Talikkaluunniit atorpianngilakka. Aa. Qujanartumik. Tassa aamma immaqa pissanganalaarsimavaa ippassaq. Suu. Aatsaat misilippiuk? Naamik, massakkut aatsaat misilittarpugut. Aa, ippassaq aamma imaanna kisianni pissinneq. Aa. Aatsaat misilippiuk? Suu, misilippugut soorunami. Aa. Qanormi ippa misileqqaarlugu? Soorunami aallaqqaammut pissanganalaarpoq. Aa. Suu, qanoruna aatsaat misilerlugit ukua. Aa. Pingaartumik massakkut misilittakkagut. Imarminnguuna isisooqajaalaartutit. Aa, tassa. Aa, taamaappoq. Aa. Takuumma qaangerpoq, aa, qaangiassaasimavoq. Ilaana, ila, ila. Parfait. Killissami qaangiinnarpaa. Aa, tassa taamaappoq massakkut soorlu una misilittagarput. Qaangiinnalaarpoq. Soorlu kisianni oqimaassusaa atorluarnermut oqinaarpaa qanoruna. Aa. Pikkunaatsoornalaarpoq kisianni. Aa. Suu, atugassaaq. Pissangaginniarlugu. Aa. Aa. Ataanummi pulasuunngilat. Aa. Aa. Taamaallaat aaqqatikka uku immaqqapput. Aa. Suu. Parfait. Imaani sammisaqareeramik qummoortillugit kalerrisaarutinik misilittaasinneqarput. Aa, ikeriarlugu. Avammut igillugu. Yes. Sunaana massakkut igikkaat imaani? Imaattoq. Ajunaalernermi kalerrisaarut, pujoq aappaluttoq. Taava taamaalillugu takusinnaaniassagamikku sumiittugut. Aa. Ajunaalernermi pujoq. Aana. Yes. Aana. Taava annaassiniarput takusinnaanerutsigu umiarsuit imaluunniit. Aa. Pujoq puuliortitsilerpugut taava takuaatigut sumiittugut. Aa. Ornissuaatigut. Yes. 3 minutsit missaanni pujussooq ikinnermilik. Aa. Taamaalillugu taava takusinnaalerpaatigut uani annaassiniartoq takkuppoq. Isigivaatigut sumiittugut. Aa, tassami. Tassa isumaa. Aa. Taakku sammineqartartut imaani isumannaatitaaneq tassa taanna qallunaatut taaneqartartoq susikahede. Tassa taakku pigaanganik ullut aappassaani røgsignal. Soorlu pujuliit taanna takutinneqartarput misilittartinneqartarlutillu. Taava assigiinngitsut pingasut misilittaatigineqartarlutik. Kig på den. Hvad står der? Her. Hold i bunden. Træk den her. Eller, prøv til. Yes. Træk bare sin op. Yes. Aaqqatinik tunngasuni misilittaasaqattaarniassammata immikkoortitilaarnikuugamik. Apeqqutaasarpoq soorlu atuartut qanoq amerlatiginerit taakku immikkoortiterneqalaartarput. 1 meter fra hinanden eller sådan her. Naliinnaasumik tamakkua kalerrisaarut angallatinniittarput. Tassa angallatinniittartussaapput taava taakku. Redningsflådeput tassa annanniit pullattakkat iluanni peqartarput. Nanna qummut! Assut! Hej! Hej! Unaveersaatini aaqqateqarput. Kisianni tuaviorluni annannialeraanni tamakku. Immaqa Nå, ja. Uunanngikkaluarpat imaluunniit. Taava uunanngikkaluarpoq uagut atuartitsinermi aamma isumannaallisaaneq aamma tassani. Uagutsinnut atuartoq ajoqusinnginnissaa pillugu isumannaallisaaneq tassani aaqqateqarpoq. Kisianni ilumoorpoq annanniarnermut tunngasumik aaqqatit atorneqarneq ajorput. Taakku aaqqateqanngikkaluarluni aamma paarineqarsinnaapput. Ja. Soorlu sila aneraalutsillugu taamatut redningsflådemik misilittaatitsineq taanna qanoq ittuut piviusorpalaarnerusumik taanna ingerlakkusunnartarpoq. Soorunami anerersuartimiinngikkaluartoq kisianni tassa piviusorpalaartumik imaatertarparput. Soorlu maannakkut piviusorpalaartumik misiliinissaa. Tassa qaakitsi ukua 180 meterimi, 300 meterimi qullarsinnaasut ajunaalernermi. Qummoortartut soorlu umiarsuarmi takusimagutta arlaannik qummoortitsissaagut, taava taakkua takusinnaasaat. Aatsaat qulakkeerutsigu taamatut apitillugu imaatiinnarlugu qummoortarsinnaanngilagut, aatsaat takugutsigu isigisinnaalerutsigit. Taamaalillugu qummoortartumik aallartitsinnaavugut. 300 meter angullugu qullarsinnaapput. Aallartitaat. Sakkortungaatsiarput. Suu, sakkortupput. Taavalu ikumasinnaallutik 45 sekundit missaani qaamallutik aappalullutilluunniit. Nakkaartuaarsinnaapput. Imaatigut isumannaallisaanermik pikkorissarnermi peqataasut ilikkagassaasaat ilaat pingaarutilik tassaavoq innermik ikuallattumik qamisaaneq. Tamannalu Maniitsumi qatserutaasivimmi silataanilu ingerlanneqarpoq. Innaallagissanut ikuallattunut atugassiavoq. Una eqqaariikkattut alla pulveri tassa qapugisaq qatserutissaq taannaavoq. Eqqaariikkattut ukua aamma misissortalerumaarpasi sumut atuuffii B, A, B, C, tassa taakkua isumagivai sumut atuuffissai pitsaanerpaaffimmik atussallugu qatserinermik. Aajukua. Taanna tassa qapuusaq ikuallattunut imerpalasunut ikuallagisunut atugassiavoq. Takujumaarparsi qanoq pitsaatiginera aamma taakkununnga. Puigussanngilarsilu aamma taanna periarfissaatillugu assersuutigalugu taakku eqqartukkagut fastestoffit aammaliorsinnaasut soorlu ikuallassinnaasut periarfissaappat pinngitsoorata siullertut imermik qatsissagatsigit. Tassa atuuffeqarput tamarmik qatserutissat sumut qatserutigissanerlugit. Kinguaarluta misileraassagut jakkilertoqaaq. Kinganiinnassagunarpoq. Princippi misileqqaassavarput. Tamassi misilissavarsi. Siuanissapput taava uunga peqissagatsigu. Taamaalilluta imminut illersuutigaluta peqilaarluta. Taava eqqaamassavarput. Tassa uuma matussaqqaarpaa. Taamaaliorluta. Qanoq. Soorunami kissassaaq kisianni unaveersaarluta uunga qulakkeerlugu ipisissavarput. Uu, tiunnartorumaarpoq. Una isikkassinnik. Hallo. Isikkassinnik una malugissavarsi attorussiuk. Sapinngisamik timersoq tunuartilaassavarsi. Naaralasarami. Nujaarunnianngikkussi illersulaartariaqarpusi. Qaperiataarpoq. Taamaaliussiuk. Sapinngisamik una silaannaq ipitittussaagatsigu. Trillorissaagut. Dejligt. Easy. Sappiinnginnami suli. Suli pissaginnginnami. Du bliver nødt til at lære det uden. Du skal jo tænke på, at på skibet eller på den arbejdsplads, så har du ikke alt det der. Du har kun det brandtætte. Det kan du godt. Nå. Ataani, ataatsimut maani. Ja, utissaat. Ataat. Op. Tamatta ilikkalerlugu allassuugut. Qeqqanoor itinniarsaat. Qeqqaniinnaq. Taava. Op. Ai. Ja. Ja. Ja, ipeqannaaq. Sådan. Taava. Sinaatungaa. Sapinngisamik tamarmik tunniussaq. Nunattooralimut. Nå, periuseq takuarsi qanoq anoriminerannguaq aallaavigalugu qanoq naqitsinni aallaavigalugu imaaliulereersoq. Taava tassa eqqaamaannassavarsi qeqqata tungaaniinnissaa nutaaralu matulluarnissaa. Pikkorissarneq sapaatip akunnerani pingasunik sivisussuseqarsimasoq naammassilluinnarpoq. Pikkorissaqatigiit ukua assigiinngitsorpassuarnik aqqusaagaqarsimasut maanna tamarmik allagartartaartinneqarput. Aallaqqaanni maaniippunga uanga. Så aqqusaagaqarnikooqaagut. Pikkoreqaasi. Immikkuullarilaarpusi. Nukittoqaasi susoqarnikuungaatsiarami aamma ila. Pikkoreqaasi tanngassimaarutigissavarsi ukua pappilissat. Qanorluunniit siunissami takujumaarpugut. Neriuppunga ilaasa ingerlaqqissasut, so. Atuaqattaarlusi, paaralusi. Pikkoreqaasi. Jeg har fortjent de papirer. Ila. Allagartaq tunniussuukkukku. Uterissutigissuat. Susikuu taakku. Uterissutigissuat. Yes. Evaldsen. Aamma Johnny Palauaqqami taaniartarpaat tamaani ilaa so. Illuarit. Siunissami anorigissaarinam. Illuarit. Aana. Pattaatikuloorlu! Skide godt. Levisen. Ej! Illuarit.